Chinkororo nege kosi gose ne kiombe kemo gati biombe eserikali yatuguteretare ango mwaka w'ekirwe na 2013 nabo igo Chinkororo eki nchiabwato bwamate na nyagusira omugaka Simeon Nyachae na kiare okore emirimo na barabwo muri kyoito Eric Bosire na tara asenseme masorogongo igarwa gusi na kumera abangwana abo barenga sige kosi ekyo nabo igotigango baratwerera ngo emirimo yabonererie ne ninki kogera barenge kuobowa Eric Bosire na mange Chinkororo tiriri erieta ligani go chia somo gusi abaigana Abamura bamanyikanete gose bamanyikanete kolendensi yo mugusi a sorogongoro iga na rero igani go twanyoreri baga ryo kugambana barabwo masemo irinde batwerenga ngai bachakirete na ngai bagendrete wikabono olire ira ochora gachara ngombe yane olire ira ochora no mwibino muganga olire ira ochora no mwibino muganga olire ira basi bono mwencho muligere gatembe TV buna natanga na gotebya niho nanyoreri bagari abene guikaransa segikarikeiga amona bagaka abo bamanyekanite ko ba Abamura bensinyo ose Chinkororo una kwa muigura ibuno mugusi ero iga twanyoreri bakugamba amona barabo litanga nikegema ningani go chaka kurwa soko boko kwanega abanyara ko babago toteye amaliye tabo alafu tumanya kumanyanga Chinkororo ekiganga ichi achakirite nandi guikira bono iga nchiro gusetichiyo Onguru kucholi usitu usike umbera kyanyagenge kurubu machoge magenje etane ko kumuringe mo ko sauti mugiranga asakuru kenuri ere mupaka bwa manyi na mbwadi tu mupaka bwa manyi na bagere ono nduete seme ya sauti mugiranga amalita kanguru ku Paulo ke munyango kunya bitunu na ntene te kurwo mupaka uyonya bitunu ande naona alenge nkoro kurwo ropaka bona chinsechi lieta njengoro kiraga mujama si dumbogirango yondo mutaboli kuruwe kinyoro kiamburugei ngorona kabere ngoro nje mojake Chinkororo eki tokonya ukwanira Chinkororo ngento kieke Chinkororo Abamura ene lirieta lya tambuliso lyaito tilarenge ngoro ya renge iga ya renge lirieta lya Chinkororo kwa manyo muntu no yoito kagara mubisa tari kumanya lirieta lya Nkororo Chinkororo eki mbarengo babwate experience bamanyitenga uyu no moremu uyu tali moremu yani kirita cyabonki arengo kigo cyora ba cyabaguru Chinkororo ekiga mwaka kichia chagete na wekera bono nchiro gose Chinkororo ekyo mwaka kichia chagete 72 wekera bono iganchiro sababu kikobero tubwata bakirisi baito batigarete akogera bagotene no mupaka uyu itose kolesinyo ya sarikire yagera twabarangirina etagoja to konyensinyo yito egera twarenga mangana ya moyi ajitaka nyangense ngusarekere moyi agaturangeria agatenjimi saramisa sende tukwana naino mongole simangana ijikura mutiga mangana tukakwana tukaigwana tukachaka mangana ijikura simine Nyachae tonyororo umuntu mutangani utoirete sumwaka moyi ari kurukura ule sagini musi mutangani utoirete paka tukatacha sakuru ku State House ya Nakuru ekero tuira n'abantu bakamanya ngandu cy'Abamura bo gesimba kiane tukere kare go tuage tukeire gesimba gyasokira sara ebise gesimba kiane tukere etuage tukeire sagini agacha gatosokia ekero emichando ya bete menene agateba ngo itumure mugaka muya gaturangiri tukagenda bakisare tugisaminisa tukaba abantu baye ekero tuaba mwaka Nyachae agatonyorero ekero sagini yarwo agatubwatira koboko mbirero tore etwabwata magani na nyore ndiri ari kunyarika na singe cyo mwako twa mwanjite mono kango toro kari torore kanena intu tumurere ngakio mwerio ende wana singe njeta nyarika neti togo sabo mugusi abamutigarete mwantu moto tambwe na ntoro Abamura bari bo mugaka ne family yabe tonyure na ntoro ntiyare tore ko babwadisi nakanyaga tokurendo mugakuri ngoto barenga machiko twari kubwati na urweke kuri kyabekera bakurworo na intu muna basaya twari kubwati ngaki cyuma una ngiyo suru nikito ikerete to bata machika ngunayo ona mwana likuri tangani baho ya bagaka bakwanira barate bangese kunyarekana kerensinyo yabe bobe okonyora umungino gale muzigo toko ganda singe nchoro biboru bate berinde ngakiende ekera chisi cyabeire butuko onye yakura butuka mogosoka bakungu bagashikira mirango bari kutika wasi
na baro twalenga mbuya na baro bale kanda batindeke ruma kone ro baira matuka matambi bale kwaye guri baga so gwanja kwao kubona gwatigere wate bana intuna ebichana bya usi na bana tolo wate banga omugwaziri ito interior Fred Matiang anyale ko boko bwatere gutu ya omushimio malem the rate Nyachae araba usi na kenyengima gwikachinga kichinde ereteriane Eric Bosire na ga yanta manyeti olire ira gochora Chira narigererie murikyo ito Eric Bosire aikaranse tabu noboremu ase Chinkororo gabu by the way oyo minto Eric Bosire yare ko banganenga ki Chinkororo bado bagendrete mirimo nabo kware ko boyo mobo kiagera na rudu nabo ikaranse noboremu konde taringana nchego na kabugire nga Chinkororo n'abantu pamere tamarionyo kumbe n'abantu manyete na rudu yo mabukuru bugirango goro kunga muringe mogoyi